Nagtagama ang gobyerno lokal ng 12.5 million pesos para sa civic events kan Peña Francia Fiesta ngunya na Setyembre. Posible sanang magdikit ang mga pribadong kumpanya na ma-sponsor kan okasyon, epekto pa kan padagos na agrangay sa presyo kan gasolina. May report si Joel Solina. Nilalaumanag ang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga ang pagdiit o pagbaba kan mga corporate sponsors. Ngunya na Setyembre, katakod kang mga civic events sa Syudad Dignaga para man sa selebrasyon kan Peña Francia Festival 2026. Sigun kay Alcalde Leni Robredo, huli kang panagos man na paglangkaw sa presyo ka mga produktong petrolyo na nakaapekto sa operasyon asin pagtitipid kan mga private corporations na regular na kapartner asin sponsor kan city government sa taunang Peña Francia Festival. Nagbawas man o naglimit ang mga ini sa saintang paggasto urog na sa pagpapaluwas ng budget para sa sponsorships. Aminado ang alkalde na iniansaro sa mga rason kaya dai nanguna ngunya na taon ginibo ang Miss Bicolandia na saro sa mga granding pinagpapadrinuhan kang city government katuwang ang mga ini. Ilabi kang alkalde na ngunya na taon nagtagama ang city government ng 12.5 million pesos na budget para sa Peña Francia Festival. Kapareho man ini kang naging budget last year. 12.5 million budget. Pareho man siya from last year. Pero ang experience sa sa fiesta, iyan, budget lang yung kansyudad. Pero gulpi pang mga corporate sponsors during the fiesta. So, ang nagagastos daw, so much more than that. Ine-expecta lang na this year, mas dikit ang malaon. Dahil nagkaigon ng fuel crisis. Iyo yan si decision ta kung taano i-cancel mo na si Miss Bicolandia. Dahil si mga corporate sponsors tang usual, gulpi sa indaan nagsabi na ang matatao ni this year bakong pareho kan si dati ning natatao. Dahil nga ni medyo naapektuhan si mga negosyo. Pero hopefully next year naman crisis na maabot, ibalik na kita sa dati. Sinabi man kang alkalde na positibo man siya na sa masunod na taon na magiging pusog na asin dakol ang magiging open nga rin ang maging sponsors sa civic events para man sa kapistahan. Ang fiesta pinagkakagastusan na talaga. Talagang lang extraordinary time. Garuman lang kang COVID. Although mas malala syempre kang COVID. Pero garuman lang kang COVID, naiintindihan ta na ang ibatang mga partners. Sakit. Although igwaman partner na mas nakula si tinaungon yan, pero mas gulpi itong nakiulay na kung pwedeng this year, dikit mo na. Dahil igwa kami pinagaan. Ano man lang ini, yung temporary upheaval. Next year, pag knock on wood, mayong crisis, kita, all out na ulit. Garungon yan lang na year talaga, matios-tios na tingin. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Ika ako, kita, Naga. Antabayan, ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, Naga Ngunyan, sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.